Naimbag arabi itay amin kakabsat, tapno makapagrambak tayo tapno makapagkararag tayo nga si Raraem, maidawat nga pakidep, when silent mode tayo kumadag iti cellphones tayo. Kadwaen tayo dagiti sumaganad nga mangyawat intention pagyaman, isuda Charife, Imelda, Nikki Valerie, Abelard, Ken Estela Dashego and family. Intay pa iraman nga ikararagan, ti kararwa ni Abraham Gumintong. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iraman tayo pay, ngay kararagan ti Speedy Recovery ni Nora Wandasan, kastamot ni Mayora Tessie Valle. Rambakan tayo ti solemnidad ti Immaculada Concepcion ni Apo Santa Maria dinatulawan iti pannakabukel na ilaksid iti basol at awid na isang sangayan a pribilehyo gaputain sagana ti Diyos. Tarigagayan tayo mati agbiag anadalos kas kini Apo Santa Maria numan pay nakapsot tayo agtalik tayo iti grasya ken pan nakabalin ti Diyos. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo tapno maikarita a makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sika na ibaon tapno paimbagem dagiti puso nga agbabawi Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Hintay dayaw ti Diyos, babanti pa ng kanta tayo ti Gloria.
Kumararag tayo. O Diyos, gapu iti naisakbayan apan nakakitam ti makaisalakan na panagtutuok ken ipapatay ti anak mo. Sinigod mo nga inlisi ni nainggasatan na Birhen Maria iti amin amulit ti basol, tapno isaganaam ti anak mo iti maikari a pagtaingan na. Babaan ti panangibaba at ti Birhen, ipaay mo kadi nga umaykam ken ka nga awan mulit dagiti po sumi. Gapu ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Henesis. Kalpasan anangan ni Adan ti bunga ti kayo, pinukkawan ti Apo a Diyos ti lalaki. Sa dino tiyan mo, kinunana. Nangeg ko ti arimpadek mo iti minuyungan, insungbat ti lalaki. Ngem nagbutengak ket naglemengak gapu talamu-lamuak. Siya sino tinangibaga alamu-lamu ka, sinaludsod ti Diyos. Nangan kakadi iti bunga nga imparit mo akanem, ti babae nga ingkabil mo ditoy akat takunaynay ko, inikkanak iti bunga ti kayo ket kinan ko. Insungbat ti lalaki, apay nga inaramid mo daytoy, kinuna ti Apo a Diyos iti babae. Inalilaw nak ti uleg ket nanganak. Insungbat na. Kinuna ti Apo a Diyos iti uleg. Madusa ka gapu iti daytoy. Sikalaeng kadagiti amin nga animal ti masapul ang mga baklay iti daytoy alunod. Manipod ita, aguyas ka, ket tapok ti kanem iti unos ti panagbiag mong. Agginura ka ito iti babae. Kanayon tong agbinusor ti tao ken ti uleg. Tarigagay to ti tao apis iten ti ulom, ket tarigagay muntumet akagaten ti mukod na. Eva ti impanagan ni Adan, iti asawa na, gapu ta isu ti ina ti amin a tao. Ti sao ti Apo. Kantaan nyo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakakaskas daaw nga inaramid na. Kantaan nyo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti baligi babaen ti bileg, ken tinasantuan apan nakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbaligi na. Impakaamuna kadagiti pagilyan ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asin na ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti amin adiso, ti panagbaligi ti Diyos tayo. Idiriyo da kayo amin adaga, ti pagdaydayaw iti Apo. Itanokyo kadagiti kanta ken diri ti rag-o. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Agyaman tayo ti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Jesucristo. Iti panagipagmaymaysa tayo ken Kristo, binendisyonan na tayo iti amin an espirituan na sagot nga adda sa dilangit. Sakbay ti panakaparswa ti lubong, pinili na tayon ti Diyos nga agbalin ako kuana babaen ken Kristo. Tapno na santuan, ken awan pakababalawan tayo, iti sangwanan na. Gapu iti ayat na, inkadengen ti Diyos, ababaen ken Jesucristo, pagbalinen na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Dayawan tayo ti Diyos, gapu iti nagloryaan a parabor na. Gapu iti inted na kada tayo asagot, nga adda iti dungdungwen na nga anak. Maarami dagiti amin a banag, kas mayanurot iti plano, ken pangeddeng ti Diyos. Pinili na tayo nga agbalin at tao na,
iti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo, gapu iti panggep namet laeng, anay batay itinkeddeng nan ididamo. Idaydayaw tayo nga rod ti dayag ti Diyos, datayo nga imununa, anang inanama iti Kristo. Ti sao ti Apo. Mas may bagay ket amin tumaitektuken ka. Alleluia, alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Dios ni Anghel Gabriel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Na ibaon ni Gabriel iti maysa balasang a birhen, ana itulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, anagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka sika ana idumduma ti pategna. Ti Apo adda ken ka. Kasta unay ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel ket pinampanunot na ti kaipapanan ti imbagana. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng, Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto, ipasngay mo to ti may sa lalaki kat panaganam to iti Jesus, na indaklan to, maawagan to iti anak ti kangatwan, pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano ang maaramid daytoy idinto amay saak a birhen. Umaytuken ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan. Daytoy ti gapuna anasantuan to ti ubing ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada Lopez, masikugan no pay bakit unayan. Innem abulanin ti sikugna, taawan ti saan akabailan ti Diyos nga aramidan. Adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kas insaom, kat pinanawanen ti anghel. Ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Happy Fiesta. Kadagiti nadadalos. Kadagiti nga ta akinsisa ti Immaculada so da nga ti awan mulit na. Amin di ito gaw nga isimsimpada kano mabalbalin ka awan mulit na. Nagmayat man ti no lagi pun tayo. Idi after creation, no basaan nyo yung libro ti Genesis, may kabisat chapter na kada versikulo na tan. Idi kinita na kalpasan nga na marswa, nagina na, kinita na ti pinarswa na, it was good ko na, it is good ko na iti English niya, na ay ayo iti kastaunay. Basahin yun to. Nakay tumamang biro kan, makamukay mo biyag yun. Kunana, idi ti Diyos di kinita na ti lubong, good,
haan nga perfect. Ti description na haan nga perfect. Ngam good, kunana. Kidi kinita na ti creation, kinita na ti lubong, naiayo ti kastaunay ti Diyos. Naiayo ti kastaunay ti Diyos. Nadadaol day ta nga pan nakaayayo, i-default pan nakatinag. Anya ti pan nakatinag ti basol. Isu day ti umuna nga maibasa. Anya ti bagana, anya ti may sa nga linteg nga sursurutan da, haan nyo sagsagidan anyo kang kanan day ta bunga nga dadta, tinga. Ado nga interpretasyon, ado nga pilosopo nga manginterpret da jay. Bangam day ta ti linteg nga surutan da. You enjoy the paradise? Ngam haan nyo nga kang kanan. Imay ti alilaw. Anya ti kunana. Shhh. Nayuulag niya. Hello. Kunaman ni iba. Kanumdatan niya. No, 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 no. Kunana. Apaya. Madi kunani busing. Madi kano. Apaya. Madi mi kano nga kang kanan. Makabasol kami. Haan. No kanumday ta. Sumirib ka akas king kuana. Padasem. Babae, nakapsot, na nagtibasol, pinakan naman, ramanam, na naman, iso di apple, di nakuraban, so apple ti cellphone yun, so di kinuraban, daadan kin eba da ijay, di fall nga rod da ijay, anya napasama kin na-realize da, nakita dan ti madi, nakita dan ti na lukatan ti panunot da nakita dan ti kamaliti ta ti madikan niya di kurang da anya da jayan lamo da nagtaray da ni adan kano di lalaki ko na da nagtaray na pan di ayan ti ka anaawan iso nga mayat ni pinagabong na ni Eva nagtaray di kada murtisan di na mabalin nga ibungon masiitan mat kaya diyan ayan nyo ko na ang dayayan pinakanak ngamin, dadyayon ti fall, day dinarukop nga babae, day dinarukop nga lalaki, mano nga tawtawan, aging gana nga naipaltiing nga umay ito ti Mesyas. Kas ano tiyo umay ti Mesyas? Dagiti propeta in warwaragawag dan nga umay ito ti mangisalakan ti lubong. Anya day umay ito ti Mesyas. After fall, naipaltiing nga addan tumot lang mangbawi, dahil nga nadadaol nga creation, gaputi basol, haanin nga makaayayo ti imatang ti Diyos, bawiyon na, kas ano ti panang bawi na. Kadto yan. Idi maisikugan, gaputa umayon, arakupon na ti kinatao tayo ni Apo Jesusan, dinanon na tinarukop akatatao tayo, anya tinaramid na, nang pili itinadalos nga babae, anya na itinadalos nga babae, idi maisikog, di makunati San Agustin niya, ti original sin ka during conception, idi maisiksikog di jay ubing, ninanang nagbasol, dara na day jay pagbibiyag na automatic nga si babasol niya. Malagi po jay magbagatay nga di jay. Kani Maria na ilaksid ijay. Day ta ti mauawagan ti Immaculada Conception. Ijay pan naka during conception, na ilaksiden. Apay nga inaramid na datoy, ngamin ti pagnaan ti anak, ti Diyos ang mangisalakan, masapol nga haan nga nabahidan iti basol. Iso dito ti awagan tayo ti Immaculada Conception. Di pan nakasikog na ilaksiden insaganan ti Diyos. Kay sunalaang ti baba, sunalaang ti tao dito yung lubong nga nakaawat dahi ta a pribilehyo ni Apo Santa Maria. Iso nga no kitaan tayo, dahi dinarukop nga Eva, narukop nga Adan, binawi na, kayat ni ti Diyos nga isubli, ti lubong nga makaayayo iti imatang na. Kas ano, imay ti Eva, ni Apo New Eve, baro nga Eva ni Apo Santa Maria, New Adam, baro nga Adan ni Apo Jesus. Day di kayo nga naganda ti sulisog, kayo matlaang tinangitang kayag kini Apo Jesus babaan ti krus. Iso nga nagsubli, gapuday ta nga pan nakaisikog, iyo umay ni Apo Jesus, imbati na ti sakramento, dinalusan na tayo. Naisubli, nga nagbalin tayo nga makaayayo, the old Adam and Eve, here comes the new Adam and new Eve. Ni Apo Jesus kini Apo Santa Maria, day dinadadaol nga makaayayo nga pinarso ti Diyos, nagsubli nga makaayayo iti imatang ti Diyos.
Dayjay. Katipaset niya po Santa Maria iti pan nakaisalakan tayo, nagdakkel, special privilege. Kabuteng da nga tapikan da ito eh. Chapter 1 of Luke, dayjay. Damagan nyo kadagiti kaarubayo kan gagayam yung nga, ti sa bali, handa sagsagiden, why they hate Mary. Kabuteng da niya po Santa Maria. So handa sagsagiden di chapter 1 ti Luke. Damagan nyo ito na dagagayam yung nga, taga sa bali, apaya, handa mo makaulbod. Hantay mo makaulbod, dadtamot. Iso nga ni Maria ti pagdidiskasan ng labsanda dahil nga chapter 1 ti Luke. Lukas apaya dadtang ti pa nagsikog ti beren kaapanda ka gurgura apaenda. Iso nga no dadduma handa nga makasauno dahito iti ibaskag tayo. Katatan gapo dahil nga pa nagsikog na ngamin ti pagnaan ti mangisalakan. Iso masapol anadalos saan nga nabahidan iti basol, we call it Immaculada Conception. Anya dagiti privileges niya po Santa Maria. Anya dagiti privilege na Immaculada Conception, conceive without sin niya pay. Opat. Nalipatak lang amin Father. Nilaang Apo Santa Maria tinakaawat ti special privilege. Anya dagiti umuna Immaculada Conception, conceive without sin na isikog. Nga awanti, nga nailaksid ti basol. Maikadwa, perpetual virginity. Iti imatang tilubong, iti imatang ti medisin iti tao, nga mabalin ngam isuna nagtali na ti kinabirhen na. Iti nagsaka, nagsikog. Taapaya, Diyos nga rod dayay. Anya pwede ti pribileyo niya po Santa Maria, Theotokos, Mother of God. Anya apay nga nagbaling nga no anak ti Diyos niya po Isos ko natin bimma ba, automatic ni Maria inati. Theotokos, Mother of God. Hantay maidinay dayay. Mainya pa ti pribileyo niya po Santa Maria nga maikapat nga iso na lang tinakaawat nga awan ti sabali nga tata iso dayay assumption na iuli as ibabagikan si kakararwa. Awan ti makasdikan niya tayo, apay agkurap dati bagi tayo, tanagnaan nga rod ti basol. Isunahaan. Dahil ti pribilehyo niya po Santa Maria. Nga diyay, ulitin tayo, Immaculate Conception, Perpetual Virginity, agnanayon nga birhen, diyay Theotokos, Mother of God, then Assumption, nilaang Apo Santa Maria, tinakaala day nga pribilehyo. Awan ti malaksid tumayab kay sa dilangit. Nagluluumag kayo, mga panak, kasalot itatayab tay tatan. Iso na laang tinakaawat day nga pribilehyo ni Apo Santa Maria. Kitata, anya ti mensahe na, ti Immaculada Conception, day din harugit nga babae, sinukatan na tinadalos. Day dilubong nga nadadael ti imatang ti Diyos nga haanen nga makaayayo, babaunan ti panangpunas ti basol ti panangpunas ti basol, ti dara ti kordero, nagsubli tayo nga makaayayo iti imatang ti Diyos. Nagbalin tayo nga pleasing. Wow! With pleasing personality, bagkat ta nagpadiak no kuman agap-aplayak trabaho tatahanak maaw-awat apaya ure nga tan addala ingek kada karir ko ka apaya bagsak with pleasing personality. Awan ti kasya dadta abroad da tay laeng. Nakapil-feeling tayo nya. Dijay. Nagbalin tayo nga makaayayo ti imatang ti Dios. Kanya ti karit na kanya tayo. After nga napunasan ti basol, nairaman tayo ti bunyag, ti bagi ni Kriston, makaayayo tayo ti imatang ti Diyos. Uray maanag tayo, ti karit na, ti barang ibabaot ti nasantuan nga ina, tuladen, padaasan tayo mo ti agbalin anadalos, nagrigat mo Father, nagrigat. Talagang hantay kabailan, nubukbukod tayo. Kasla kumamot ani po Santa Maria nga nailaksid ti basol, hantay nga kabailan nga panunutan nga kabailan ti Diyos. Ti panagsikog na nga nagtalina at ti kinaberhen na, napasantukit di kinaberhen na, hantay nga mabalin nga panunutan nga tao, nga mabalinan ti Diyos. Kati agbalin nga nadalos ti imatang na narigat, kasla ko maibaga tayo nga, nagrigat tayo nga aramidan, ta nagkapsot tayo mga tao, ngam iti, nadatulong ti Diyos, mabalin ti agbiag asidadalos. Nadatulong ti Diyos, may karkarigatan tayo ti agbiag anadalos kitain nyo dagiti sa santo tayo. At dapay hanga group sa ti da Santa Rita. Sino dagiti hanga group sa ti Bagina? Apaya, ingkarkarigatan da,
nga tinuptepulan ti bagid ang karkarigatan dati nagbiag anadalos. Hantay nga basta-basta maaramid. Anya ti bagbaga na dito, ibabaan laeng ti tulong ti Diyos. Kakunadayo ka, Immaculate Mother, magday ka. Agdongdong satay mo, tayo mapampanunot, no? Sino ti imay dito'y lubong nga saan nga nabahidan ti basol? Isu na laeng. Isugarod nga, we give honor. Itid tayo ti pamadayaw. Because of her, dadtoy tayo. Nairaman tayo ti salvation, ti history ti salvation, babaan kin ni Apo Jesus, nga bimaba, babaan kin ni Apo Santa Maria. Iso dayta ti pribilehyo. Kakunaan nga rod ditoy, ditoy, di anghel, anya ti kunana ti anghel, kunamla no nalaingak mati aramaik, kunana, ti anghel, Hail, highly favored one. Iti aramaik kunana, may isang word, kekaretomene. Damot amo kang may sa kekaretomene. May isang word day ti aramaik. Hail, highly favored one. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae. Awanen kano inatayo. No hammo nga ikanti honor niya po Santa Maria, no hammo nga bigbigen. Anya nga ubraan tayo. Anya nga kurang tayo nantay nga ikanti honor ti pan nakaisalakan tayo. Nibaga tayo nga, in the name of Jesus, may salakan tayo, kung kuna tayo nga ipalpalakpak, agbabaliktad tayo pa, agkikisiw tayo pa, in the name of Jesus, and you forget her mother, and you fight her mother, his mother. You forget his mother, you fight his mother, anya nga ruden ti panang lukloko tayo, ti bagbagi tayo. No mamati ka kini Apo Jesus, if you believe in Jesus, mamati tayo akin Apo Santa Maria. Taham mga imay dito'y lubong. Ham mga imay ni Apo Jesus nga nagbitak nga kawayan. Nga napang ka nagpukan ka, ho, pak! Kuna na gadad tamot nga rimuaren, hello, I'm Jesus. Kuna na nga rod. Naggapuan, kasano nga rod pa nangaramat tayo. Iso nga, i-declare tayo, Jesus my Savior, Jesus my God. Sa mulipatin ni inana, anya nga pa nang lukluko nga rod. Anya nga pa nangalilaw nga rod tibiyag tayo, nahan tayo nga unuran ni Apo Santa Maria, kidadta, naggapuan nga rod ni Apo Jesus, nga ibagbaga tayo. Iso nga illogical no kuna tayo nga mamati tayo kini Apo Jesus, nga di tayo maikanti honor ni Apo Santa Maria. Alam ko mamagkanyak Kaya, ni Father Leopo, ti Padi me. Sayo erororoman ni inang ko, ay papispisang kay mata. Naglaing kayon. Hindi matlaang Iso nga tata, aldaw na, anya ti pagyamanan tayo, nairaman tayo, itiday ta nga kinadalos na. Ninya ti bigbigan tayo, day di narugit a babae, day di nakapsot a babae, nasukatan ti nadalos, nasukatan ti makaayayo iti imatang na, kinairaman tayo dita. Anya mo ti kaharit na nga rod kada tayo, alay karkarigatan, numampay na kapsot, ikarkarigatan ti mangsurot, kina po Santa Maria, babaan ti panangibabaet na, uray pa'y no kunatayon tay kabailan, wunhan tay kabailan, nga masapul nga agpatulong tayo, matlaking kuwanan ni Apo Santa Maria at ibabaet na tayo, agpatulong tayo malaking ni Apo Jesus tahantay hantay mo makasulo, masapul ti panulong na. Kinagsorte tayo babaan kini Apo Santa Maria, na isubli tayo nga makaayayo ti imatang ti Diyos. Babaan ti sakramento nga awatan tayo ng runa ti bunyag, na ikat ti mulit ti basol, mabalin tayo ti agbyag, nga makaayayo ti imatang ti Diyos. Kung maturog kayo nga madamdama, ikidem mo, wow, kitaan na ka ni Apo Diyos, makaayayo ka. Kunan ako makanyam, wow. Nati, makaayayo ka. Kunan ako. Hanggang nagmayat ko man ako na ni Apo Diyos ko, wow, makaayayo ka. Ngam taaramid mo, makabisit ka. Nagmadima tatamang. Nagmadima nga title data, makabisit ka rufo. Kunan ako mama, nagmayat ko mama, maturog ka kunan ni Apo Diyos ko, makaayayo ka. Kasla di original creation, nadalus. Kayo ikarkarigatan, uray pa'y narigat, padasin man pa'y haan nga nalaka, ngam dawatin tayo ti panangibabat ti ina, kintatataal daw na, narambakan tayo dati nga title, pribilehyo nga naitid keng kuana,
kakarit na padasan tayo met. Agbalin tayo mga makaayo ti imatang ti Diyos, makaayo ti imatang dagiti kakabsat tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati di may sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti may sa nga apo ani Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos. Naiyanak saan na naparswa. Diyos akas metlaeng iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Yan nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet na nailansa iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, muli sa dilangit kasi tutugaw, ti makannawan, ti Diyos. Umayto manen na siya dadayag, tapno okumen na, dagiti si bibiyag, ken dagiti natay. Kati pang, dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo, ken mangmang te diti biyag. Iso agtao diti ama, ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama, ken iti anak. Ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia may sa Santa, Katolika, Kinapostolika. Ipaduyak-yak ko ti may sa abunyag. Apakapakawanan dagiti basbasol. Namnama. Babaan ti tulong ni Apo Santa Maria, ti ina ni Apo Jesus sa Kristo, a Diyos ket tao. Agkamang ta iti Diyos nga ama tayo kadagiti kasapulan tayo ket kuna tayo. Apo denggam dagiti tattaom. Agpaay ti simbaan ni Apo Jesus a Kristo, dito'y daga agimong dagiti managbasol, ngem naawagan iti makapasanto a grasya ti Diyos, tapno makita da kada tayo ti kinaimbag ti Apo, babaen ti panagiin nayat tayo. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti papadi, kadagiti naawagan, ang mga kasabay ti naimbag adamag. Tapno itultuloy dati mangiwaragawag iti lubong, a pinaramek ti grasya ti Diyos, ti basol. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti agsagsagaba, gapoy ti basol. Ti padada at tao, tapno itultuloy dati agtalek iti makawayawaya, a kinaimbag ti Apo. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay ti lubong tayo, tapno parmeken tayo ti kinadakes, babaen ti ayat tayo iti tunggal maysa, ken ti panangitrabaho tayo ti kinalinteg ken kapya. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo, ken dagiti napateg kada tayo, tapno napigpig sa ti naimbag nga adda kada tayo, ngem dagiti kinadakes iti aglawlaw tayo. Kumararag tayo. Agulimet tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggem dagiti tattaom. Diyos ti amin aparabor ken grasya, rimbawan ti planom ti lubong ken dagiti tattao iti amin anamnamami. Pagtalinaedan na kami iti bileg, ti makaisalakan nga ayat mo. Tapno kasken niya po Santa Maria, mabalin mi nga ited ti lubong na Hesu Kristo nga anak mo ket Apo mi. Amen.
kadakami darambagi taidaton kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. O Diyos, awatem kad daytoy makaisalakan adaton nga iroknoy mi iti piyesta, ti dinatulawan apan nakabukel ni Apo Santa Maria, patyen mi nga isu babaen tagrasyam, sigod ana ilisi iti amin amulit ti basol, ipaay mo kadmet a babaen di panangibabaet na, marokatan kami kadagiti amin a kinadakes mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agiyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno unay a maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios ta inlisim ni nainggasatan a Birhen Maria iti pannakatulaw na iti basol at awid ket pinabaknang mo ti kinapunno ti grasya iti kasta insaganam ti ina a maikari ti anak mo ket kastapay nga inaramid mo nga isut tanda ti iglesia nga asawa ni Kristo, asawa nga awan karitket wenno tulaw na. Tangamin kinayat mo adaytoy kadalusan a Birhen, ipasngay nanto ti awan tulaw na a kordero, amangikat kadagiti basbasol ti lubong, iso nga pinaraburam iti nga indumduma ti inana ngem kadagiti amin a parswa. Tapno iso ti mangibabaet kada kami, ken pagtuladan mi iti panagsingpet. Anansata makidanggay kami kadagiti amin nga kuro dagiti angheles, ket agraragsak kami ang mangibunan nagken ka, ket kunami adi agsarday. Pudno na Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, isa maiyawat to, a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
Ti krus mo kenin ka panagungan inatamin sa lakad manuguti sa ngalubungan inatamin sa lakad manuguti sa ngalubungan iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga magikadua kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sigakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariyam, matungpal kuma tinakem mo, ditoy daga. Itdem kadakam galdaw itoy, ti kanen mi, ti patinayon galdaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog, dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kasmayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo kapya, kada kay amin kapya. Sa
pangalubungan, mga sika, mga sika, pada kami. Cordero di Diyos sa mangitag, taragitibas masulti, kakabsat adtoy ni Apo Esos, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanya, nganti may salay nga sao, mapaimbag tontoy kararwa.
Kumararag tayo. O Apo a Diyos mi inlisim nga indumduma ni nainggasatan a Birhen Maria iti basol babaen ti panang bukel mo kenkwana nga awan tulaw na. Ipaay mo kadita ti sakramento nga inawat mi agasan na dagiti sugat agapwanan ti basol kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Kantaan tayo ti kanta para kini Apo Santa Maria. Maria nga Ada daydaya wenda ka nga ikanta. Awatem tuy daton miken payapan at kanta Asikati sidsid daawan iti amin na sangalubungan nabukel ka kaimnasan katigasol di ka naman saranay iti may sikat mangipay bangar ti malmaldan imudiem karuy na uyasog miken ka di ka katay bayan uy na tuy kararwa o Maria nga Immaculada daydaya wenda ka nga ikanta ayawaten tuy daton miken ka nakurapay at kanta asikati na awan iti amina nalubungan nabukel ka kaimnasan katibasol di ka namulitan. Ikakaasi na kami Santa nga Ina ti Diyos. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.